Ok E prima che adesso abbiamo Rick che è utile E mezzaluce che ha una classe sbragata No non ancora A breve Ok sta registrando Ci ha messo un po' a partire Sto facendo Gloomstalker nella rank op La morosa è completamente a ora che sono ladro Sono entrato ho scassinato la porta No andiamo dalla rana che cazzo fate E' la rana comunque ci si va Da qua Io ci vado per di qua Non aveva roba Non mi ricordo per cazzo La rana è di uscire dalla casetta E vai a Sinistra tipo E' qua sotto guarda No già Non ce l'ho ancora Eh c'ho io C'ho le pozze Avete la spenso io Anch'io c'ho una pozza di spigli qui Denimals Allora fallo tu Chi me ne tengo Ma quant'è ne hai tu scusami 4 Mino 2 Usala te Sono io che parla Sono io che parla Siamo io Enrico Il carisma Eh allora vai Debo te le passo Tanto io faccio senza usarle Mannaggissima Garibitata Gana frastronnata La possiamo attaccare ma è tipo imbatte è fortissima No è fortissima lascia stare Poi c'è dato un regalo lascia stare Ma siete messi a spare slot Due di primo e uno di secondo E ho però tre Ho tre sostri Perfetto possiamo fare quindi le Ti La caga Ma dai muoviti Stupida rana Beh Non ho capito qual è il piano Eh ci deve dare un oggetto Eh ma non ci sta andando Andando dove? Ah non era tipo qua No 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 non era lì Qua c'è una cesta intanto Ah c'è qua la cesta lì No Sì è quella là No dovrebbe spostarsi e andare a una Ma non lo sto facendo Bene Perfetto Lo sai adesso Beh forse sarà uno dei bug resistenti Lo sai visto la bug I bug di Damond No Ah praticamente nel lato 2 Il bovino spawna in automatico Come cubo gelato Non solo attacca Quindi ti muori immediatamente Damond Mentre tu stai parlando con Jair Bello simpa E' poco importante lui Esatto Va bene Niente Beh sti cazzo Ragazzi andiamo al Emerald grove and firewood E aspettate che mi devo cambiare Ma tu sempre nudo stai Devi cambiare Eh deve fare la trasmutazione Ah ma porco dio Io sono pronto ad andare a un rave Ah ma non sono proficent più Non c'è tipo l'azione ballare No eh Dai lo imparerai da ranger Adesso stai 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 Ma non posso più Potrei farlo Adesso da ladro Non c'è un'idea però No puoi mettere il casco e farlo Se equipagilello Se equipagilello No puoi equipagilello Beh lo puoi equipagilello Poi hai svantaggio a tutto Lo casti Però se toglieremo Ti ritorni normale Credo No ma una maschera Senza svantaggi Non me la fa usare Dice che non ho proficent Ma poi perché ne ha tre Scusami La cazzo ha tre maschere Ma perché non sarà la tua Stai selezionando quella sbagliata Dici No no Messo Aspetta vediamo No non c'è la proprietà Posso usare quelle che voglio Sì ma prova le altre due Mi sembra sano che tu non posso usarle Così a cazzo Ah vedi che puoi No Can't cast spells Not proficent With a crypt armor Quanta fa Ma prima potevi dare un ladro Prima potevi dare comunque ladro E adesso non più A meno che perché c'ho l'armatura media E perché c'ho l'armatura media Visto che non sono proficent Con questo tipo di armatura Perché è i ranger Mistero Oh adesso si Eh perché è i ranger Quindi non ti sei notato Sei mai cambiata dopo Troppo complicato Ci sono qui di buono Voilà Averso Fostato lungo Metti dire che ti nasconderemo Perché così altrimenti è un po' fuori Sì sei orribile Allora dobbiamo andare da Kaga Da quella che c'ha la Kaga Da Kaga che c'ha la Kaga Sì però aspetta che c'ho un attimo Voglio parlare con i topi Sto passando tra i tifling Stanno qua c'è il nostro mercante Che vogliamo menare una terza volta Ah beh siamo per cazzo Sì Dopo lo sia lo siamo per vendere E se rompe i coglioni Lo sfondiamo di nuovo Ormai c'è un lago di sangue sotto Sto passando da Kaga Aspetta ci è Per onora dei miei fratelli tifling Puttana Arrivo Pronti ragazzi Certo Avete fatta voi questa opzione Yes Io si Gabo e Elio No non ci sono Questo non l'ho fatto Cosa? Adesso spuntare Metti di e vedi là Cazzi I topi Sapevo che i topi Erano dei ruidi di ombra Perché erano reticenti Quando ho provato da parlare Sì erano Dunque che paura Una dovuta aggnoma Fa paura Si diventa un orso Ci rompe il culo Oddio Due aggnome Oddio Sì Adesso Non fa Tu c'è mai Ripreso Lui o nero morto Sicuro Asi ti prende a schiaffi Ti stacca la testa In forma Umanoide Ma che pelo Secondo lì Grande Puffo Siamo a scegliere adesso Cerchiamo di parlarle Di appellarci alla sua bontà O le pianto La spada in mezzo alla faccia Io voto per la spada in mezzo alla Come un tizio Ai perché sono paladino Paladino Ah con qua Con qualcosa paladino per esposione Provi a convincerla Beh caga va bene Se la si convince Meglio Io sono per picchiarla Sinceramente Votazioni Adesso siamo in cuore Da un team Elio vuole Votato Votato Per parlarle Siamo perché la spacciono Sul beat Guarda Cosa è quella Cerca lì Ah Siamo perfettamente Bilanciati Faccio io lo spaggio Allora Quasi quasi Ma ci sono anch'io In mezzo Che devo votare In realtà devi scegliere Tor Ma vaffanculo Ma come Ma come Ma come La volete fare La di Tromov No A me Già non me ne frega Molto dei druidi Figurati di dispute politiche Uh che paura Cazzo ma sono paladino Della vendetta Io questa roba Non la sopporto E infatti Ma è arrivata Stanana Stanana arriva Fa Ah vabbè Brucia di tutti Ma sta tua madre Scusi Mi chiede sta cosa Conforti Eh non è stato valutate No no Non ho detto che sono scherzi Anche che hanno fatto All'inizio arriva Tutti più alta Quindi Ho fatto un quick sale Eh Perché sennò Eh che hanno visto Lost condition Eh ma Senti qua Eh no Anche se Sei andato di fianco A una fonte di luce Dalle candele Ma scema Ma è completamente ritardata Si è saltata nel suo Capo lavoro Capo lavoro Fa stornato Un po' Loic è un infiltrato Hai capito Stignomi No amico findal Comunque lei Lei ha messo il raggio Poi c'è entrata E tolta la concentrazione Sono innamorato Di ciò che è successo Si anch'io È stato tutto Tutto molto meraviglioso Sono druide No perché prendo anche te Ma addio santo Perché ti sono di fianco Bell burning hands Che male non fa Pinta Eh io però Cioè in coppa coppa Non ci voglio stare Non mi va di spiegare Missy step Vorresti volare Adesso come friaccio Senza fare Attacchi di opportunità Eh sì Io però sai Fuggo via Comisi step Lo brucio Questi se no Mi tridano il culo Da Poi mi triderà Lois Però almeno Se muore silver Io vado in rage Spacco tutto E lo è che livello 3 Dai Ah gabbro Mi serve una mano Ah io Sono vecchia Ah non posso Spoggerla Ah concettiamoci Sulla vecchia Prima Vai Ma Ma La vecchia La vecchia Non è durata Sai Non è durata Non è durata Gnomi dell'ombra Oddio che paura E che non ci sono Ah ok adesso si morfano La vecchia non ha avuto Molto tempo per morfarsi Ma la vecchia non si muove La vecchia cassa spell Findal Ma finda sei un coglione Che tu però Ottimo lavoro Ci ho provato ragazzi No no Silver Dai tipo 14 punti vita No devi salvare silver C'hai caga Se ti sposti ti fai attacco Gli opportunità Ricordati Senza disingaggiare Però se spari con sneak attack Puoi beccare loic Qua con Credo Esatto Lo disingaggiare Anche perché mi vedo male Vabbè ma è un druido Eh ma caga Sei fatto suo Stanno c'era come azione Quella spezza Ecco qua puoi sparare Sia l'oif che ha Guarda che ladro Guarda che ladro Che incredibile ladro Allora sono 10 Minchia che paura E basta Le stai veramente sul cazzo? Ma è geniato È un genio Ma sta vicino Ma sta vicino Ma l'ha fatto ancora Si prende 15 Ma l'ha fatto ancora Dai mago mago cosa fai? 10 danni Ok mazzato al dado Bazzato al dado di fuoco E basta Ah gabo io ho il lupo Tu hai l'orso Vai silver Allora Salve signorina Com'è? Cazzo Non può cadere Brian la tua forma di orso Non è durata tanto E te lo dico Anche il lupo qua Ascolto Ma Non riesce a spingerlo giù tipo Eh no Ci ha provato ma ha sposto di poco No non può proprio cadere da qua E va Fortissimo Però su chi Vai doppio copacolpo E vai Ha fatto su grande pico Bene Guarda questo Come funziona adesso C'è anche due lame della madonna Eh C'ha due spade importanti Questi stanno baciando comunque Da me Vabbè C'è un'arma più Uno già Ah Però si è messo abbastanza scassato Guardate più grosso Tommaso dell'orso Tommaso è più grosso proprio Il velo pelpico Bene Il velo pelpico Ma come andiamo Ma prendiamo un'arma forte per me o per Tommaso Hai finito di diventare lupo Hai capito come funziona la faccenda Ma guardi Tu diventi orso Finisce che ti porta a un punto vittoria Va a fanculo Ma c***o Però vabbè Con il secondo attacco No No Ho già fatto Oh che palle Aia ma ma ha preso E infatti adesso Io spero che Il problema è che adesso Fin dal prossimo d'uno Si becca i danni E schiatta Spero si è fatta danno comunque Non sta schivando il suo bagno Il bagnole lunare Ma c***o gli sti gnomi Se sono Ma sono una halfling Non sono gnomi Ma c'è ma c'è otto barre della vita Poi è per quello lì E beh sì È il druido Per quello che fa Il problema è che se può andare ad alzare E già è il Mi becco il bagnole lunare Quindi Eh però anche lui è stato Il bagnole lunare Quindi ogni turno viene colpito È un problema Devi attaccare Kaga Perché se le togli Concentrazione E poi si Devi scassare Kaga Ah niente È il magico È infatti L'ultimo slot Ping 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 Ah c***a Fai c***a È andata proprio giù È andata proprio giù Lei Bello È morto Ah perché perdono un po' di vita Quando passano dalla wild shape Alla forma No ma adesso è quasi tritata Da sola Perché Vaffanculo Cheering smite Dai Mancato Dai Dai Ma Macca traia 85% comunque Oddio Non muovere Non muovere Non muovere Ah meraviglioso Eh no tira su lui Guarda Tommaso C'è un fometo Me l'ha fermato davanti Adesso lo strumento No No Ti ha fatto la set kill Ok Silver ti ha rubato la kill Che figlio di troia Vediamo la vecchia cosa c'è La vecchia cosa ha Dentro Aveva una freccia Per già Beh se lo guardi te Va a far cura Allora Caga cosa c'ha dentro di bello C'è un amoreto strano C'è un amoreto che quando il Tiro indossa viene curato La loro Arma Diventa impregnata di vereno E quella cosa è buona per te Se non c'è Se non hai qualcosa di meglio No Anche oggi abbiamo risolto la situazione Sei contento? È stata una giornata dura Comunque questo man spread di Tommaso No Puoi essere arrogante Senza vergogna Eh proprio Ma io parlo con con Raff Se parla con lui Vuoi dire che è tempo di festeggiare Tommaso In alti calici Chi è che mi ha fatto successo rapidità di mano No Su di me l'ha fatta Non so cosa mi ha preso Ho spero di vedere Halson with Please Vabbè Pindar che hai da dire Perché ho queste cose? Ah Loic cos'ha invece? Ehm Pozione Una mera Una carota Manda l'accampamento Manda l'accampamento E la pozione Ehm A qualcuno interessa È il pendaglio Del moon drop Cosa? Allora so Me lo sono trovato in tasca Il pendaglio del moon drop Cosa vuol dire? Eh che Detta così Vuol dire un cazzo Ehm Quando chi le indossa Almeno del 50% Di hit point Non provoca attacchi Di opportunità Non provoca Non provoca Eh quello Oh cazzo C'è qualcuno non ha un Che cazzo Cazzo fai che siamo in mezzo a Cosa stai facendo? Danni Perché non mi hai lupo Perché non mi hai trasformato? Oh Abbiamo risolto Hai parlato? Ah boh Vuoi un cadavere di vecchia Che Poi giochi a Mentre Vai indietro Vai indietro Vai indietro Ti passo il cadavere Della vecchia Sei fronzo Vai Passavola indietro Aspè Perfetto Andiamo Perché è sparito? Non mi sono messo in tasca Ah scusa Lo sei a munizioni per dopo Munizioni per Gabbo Gabbo? Perché è se Marco Rill che mi attacca Cazzo è Marco Rill Ma che cazzo sei? Mi è successo? Ma niente Ah beh è un cattivo Marco Rill Anche lui è una spia di caga Guarda vedi allora Sono andato nel posto giusto Vai a dargli le botte nel culo Ciao Marco Rill C'è alcuna cesta Tra l'altro Ma davvero non ci arrivo Eh beh Se sei tre mete da lui Come fai? Nelle caviglie gli ha sparato Come fai? Vorrei sapere la vecchia da lanciare adesso eh Cazzo facca Facca Ah fa culo Ragazzi Al momento Vai vecchia Se il gattone Ma ci c'entra mai mi uccide sto a vedere No non ci arriva lanciare la vecchia lì Eh beh sai C'ho un treno di forza Ah ah Ma che c'ho 18 in forza Ma che c'ho due Ma c'hai 18 tu? Eh sì Poi posso lanciare questo Sei enorme Preso Ah adesso però posso venire mi lì eh Va bene Va qua Lo ha centrato duro Non rubate niente che tutto è rubato qua eh Ho rubato la roba da lui e basta Ma possiamo andarcene direi Abbiamo risolto la situazione anche oggi pacificamente Silver è vivo con un punto vita Ma questo è importante Me tipo è schiattato immediatamente Gli fecero cosa Moonbeam sopra Shotata primo colpo Ma la tipa qua non diciamo non dice niente del fatto No dobbiamo liberare Halsin per la tipa No però dico non dice niente del fatto che abbiamo No so No boh Dobbiamo rubare l'idolo Ma no io lo ruberei Il pepe Vediamo Ora A ballo A rubarlo è difficile Ma non in forse Ci hanno già visto eh Eh ma perché stavo facendo scout Abbiamo andato a dire a zevlord Cazzo sta zevlord Ah sta dall'altra parte Sto andando Comunque Voglio già vedere Vabbè su eric abbiamo sottovalutato La possanza Della Del volo se si dà chi d'opportunità Eh Adesso vediamo come va Oh è qua a zevlord No vabbè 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 Va bene così eh Come ho fermato Ma però Che state dicendo La coppia di genitore Di Arabella Dice che abbiamo salvato La loro bambina E fermato il rituale Eh sì Sì Abbiamo appena fatto Cioè la bambina L'abbiamo salvata prima Il rituale Ok giusto Abbiamo esposto La cospirazione Dei tre gnomini Agastead No quanti punti di esperienza Quasi livellato Come si ammessi Mancano 850 per me Ma è 798 Come siete Un attimo da zebra Ho preso Dei guantini Veramente importanti Hells Rider Pride Che fanno Quando you heal Another creature Con le own hands La creatura Guadagna resistenza Contra tutti i tipi Di danno fisico È forte Perché non è Malaccio Oh adesso C'ho il gloves On missile snaring Però E voi tu Ricky Missile snaring Con i guanti lì Hai dei guanti Decenti Io c'ho quelli Che se vengo colpito Da un attacco senza Mi prendo carica Letto Oh no Adesso ti passo Questi allora Aspetta Cosa succede È un gioco Mi sta pagando male Perché Scricola la vanno Ci mette 6 ore Per scomparire Dall'inventario Comunque Ti è passato I guanti Riccato la vogliettini Sì Quelli Tu ha un po' Di destrezza Quindi può stare comodo Ma lui vende Un sacco di cibo Delle scrolli Interessanti Ah a proposito Cerai la score De Quasit Che voglio prendermelo Me la passi Ce l'aveva già il Ce l'aveva già il Ha cambiato Però non ce l'ha più No Non l'aveva imparata Eh Ah lo so Però non ce l'ha più Come non ce l'ha più Ah ce l'ho io Ce l'ho io Non so perché Allora Fai un quick save Perché voglio vedere Se funziona quella cosa Che ho letto online Ok E' lì che ha preso Il suo bonus C'è che ha preso No perché adesso Non l'ho imparato L'ho castato Le voglio vedere Se me lo prendo Come abilità speciale Però ci sta Ci sta che ci impariamo Un'abilità extra Testa Tipo Lickfander Quasit Già il prenderà l'occhio Che vede Invisibile Odore di drago Ma devi essere un drago Per fare sta cosa No C'hai di cose in più Se sei Discendenza dragonica Oppure Ho anche i segni Discendenza Delle rare Ma dove l'hai impari Sta cosa Cosa Ma cos'è sto robo E' un quasi Ricci impara Le vocazioni Perenne Ma Il plane Scape torment Non c'era in vendita Un quasi Taccioccolato Possibile Però plan escape Non è Feroon Adiamo No qual è plan escape Questo qui Dove è scomodo Dove compare Scusate Abbiamo preso Una Nella creep De necromante Una scroll Ecco dove ho già sentito Quasi Ma è scritto Non mi ricordo Se quasi Era proprio fatto Di cioccolato Fatto a forma Di quasi Oppure Se hanno preso Un quasi E hanno ricoperto Di cioccolato Quindi E quindi E qui No no Dico Quindi Rick Dobbiamo ricaricare O ce l'hai In comuni Trova famiglio Quasit Rituale Va funzionato A riposo breve Tu hai preso La tua abilità Lei c'ha Congete vocazione Aspetta Riprovo Invisibilità Spaventare Ok E poi attacca Ah non è male Per quasi No perfetto Vabbè io c'è il mio Quasetto Vediamo se ha De nuovo Loot Lui Io gli ho venduto Della roba Ma sai che quasi Non li faccia Fuggire No ma non dovrebbe Avere No Però voglio Quella cosa Lì Io voglio Comprare Tuve Posso Riprovare No no Basta Per favore Basta Sto comprando Il supply pack Che comunque Le risorse Ci servono Sempre E costa poco Costa giusto Un centinaio Ma c'è Un turkey Ma perfetto Dove Vendere Qualcosa Sì Ci sto vendendo Della roba Se voi Ti posso Mandare Gli anelli Delle cose No Il caderno Della vecchia Non te lo vendo E' meglio Quanto fa Non so Poi sta vendendo L'armatura pesante Che ricaveva Che non se ne fa niente Qualcuno vuole qualcosa A sto tizio No Non so Anche che ci ha Non me ne interessa Sai cosa prendo Potrei prendere Queste frecce Qua Per No Lascia stare No Siamo nell'atto Una all'inizio Ho comprato Delle provviste Che adesso Spenderemo Ora Perché Dovremmo andare Non abbiamo Non abbiamo più Degli short rest Uno ce l'abbiamo Eh ma siamo Un po' scaghi Se possiamo andare Per un po' Se vuoi Ma comunque ci servono Degli space lot Ma adesso dobbiamo andare Al goblin camp E' la prossima cosa Da fare Sei mio amico Non mi puoi più spingere Ah si Ah niente Quindi andiamo Ho sentito un Ignis Tanto avere un punto via Comunque Si Stiamo a fare un riposino Ah tanto le mie armi Sono impregnate di vereno Giustamente Adesso si Perché ti ho curato Esatto Beh a me non hai testato Quella cosa Funziona Bene Siamo già stati lì dentro Dai riposino Facciamo riposone E andiamo al campo Ok Stato Vi voglio mostrare Un secreto Perché c'è del sangue Qua al campo Eh perché Ci eravamo menati La volta scorsa Comunque Guardate che bello Adesso abbiamo Un Mettiamola Qua Ok Adesso abbiamo Un bellissimo Fermacarte Nel campo Guido vuole qualcosa Andateci a parlare Che io lo picchio Se ci vado Ho fatto il cazzo Che hai di succhiarmi Di succhiarmi Gli stivali E i guanti Ma sei diventato Oh cazzo Mi hai cacciato Cacciato tutto Oh cazzo